y consentido. Pero una noche de invierno llegó al castillo una anciana mendiga y le ofreció una simple rosa a cambio de cobijarse del horrible frío. Repugnado por su desagradable aspecto, el príncipe despreció el regalo y expulsó de allí a la anciana. Pero ella le advirtió que no se dejara engañar por las apariencias, porque la belleza se encuentra en el interior. Y cuando volvió a rechazarla, la fealdad de la anciana desapareció, dando paso a una bellísima hechicera. El príncipe trató de disculparse, pero era demasiado tarde, pues ella ya había visto que en su corazón no había amor. Y como castigo, lo transformó en una horrible bestia y lanzó un poderoso hechizo sobre el castillo y sobre todos los que allí vivían. Ya llega el panadero como siempre, su mismo pan viene a vender. Desde el día en que llegué, todo sigue igual que ayer, nada nuevo que contar. Bella, ¿qué tal? Bonjour, monsieur. ¿A dónde vas? A la librería. Acabo de leer un cuento maravilloso. Trata de unas habichuelas y un ogro y... ¡Marie, las baguettes! ¡Rápido! Una muchacha de lo más extraño, siempre en las nubes suele estar. Nunca está con los demás. No se sabe a dónde va. Nuestra bella es una chica Y peculiar. me dije, ya no me puedo equivocar. Ella es digna de lucir la belleza que hay en mí y conmigo va a tenerse que casar. Mirad, es él, menuda boca, Monsieur Gajón, y qué mentón, y qué nariz, nos tienen locas. No existe un ser más guapo y más ligón. Perdón, Salchichas frías cuando van ayer, azul. perdón, no sé si hay más. Adiós, papá. Buena suerte. Adiós, Bella, y ten cuidado en mi ausencia. Ya deberíamos haber llegado. Quizá nos hayamos equivocado de camino. ¿Quién eres? ¿Qué haces aquí? Me he perdido en el bosque y... No eres bien recibido. Lo siento mucho. ¿Qué estás mirando? Nada. Así que has venido a ver a la bestia. No quería hacer ningún daño, solo necesitaba un sitio para guarecerme. Yo te buscaré un buen sitio. Es que no podíamos mantenernos callados. Teníamos que invitarle a quedarse, ¿verdad? Sírvale el té, siéntese en el sillón del amo, acaricia al perro. Intentaba ser hospitalario. ¿Hay alguien ahí? Hola. Mamá, hay una muchacha en el castillo. Oh, Chip, no voy a dejar que inventes esas tonterías. En serio, mamá, la he visto. Ni una palabra más. Pero- Al baño. ¡Muchacha! ¡He visto a una muchacha en el castillo! ¿Lo ves? Ya te lo decía yo. Un irresponsable, un cabeza de chorlito, un testarudo y un pasmarote. ¿Has visto eso? Con profundo orgullo y gran satisfacción le damos la bienvenida aquí esta noche. Y ahora le invitamos a que se ponga cómoda y se relaje, porque el gran salón comedor tiene el orgullo de presentar su cena. ¡Qué festín! ¡Qué festín! Un banquete de postín. Aquí está la servilleta, da comienzo ya el trajín. Subdonión, canapés, especialité del chef. Pruebe el pato, qué delicia, y la envidia hagan los platos. El ballet para usted. Esto es Francia, mademoiselle, y cualquiera que se precie es bailarín. Es un menú de estreno a disfrutar, lo bueno del festín, gran festín de postín.
hay ragú, hay soufflé y una tarta bien flambé. Y también las atracciones de un lujoso cabaret. Deje ya de temblar, que el banquete va a empezar. Nunca hay quejas, nunca hay penas, si hay cubiertos en escena. Y es que aquí cada cual tiene un truco muy genial. Unos cantan y otros tocan el violín. Con todos a brindar y empiece a disfrutar del gran festín. ¡Ah, por fin! ¡Ven conmigo al gran festín! El festín, el festín, el festín. Hay algo en él que no es igual, pues era un bruto desgarbado y un patán, y ahora es un sol. No sé por qué no descubrí todo lo bueno que hay en él. Me mira a mí, no hay nadie más, y me ha rozado la pezuña sin temblar. No puede ser, mira hacia aquí, y juraría que la he visto sonreír. ¿Qué pasa allí? Los dos por fin. Un par feliz. Que sí, que sí. Va a comenzar la primavera en el jardín. Diría yo que hay que aguardar. Y hay que insistir, porque el milagro que esperamos va a ocurrir. Claro, porque el milagro que esperamos va a ocurrir. ¿Cuál? Porque el milagro que esperamos va a ocurrir. ¿Qué es lo que pasa, mamá? Oye una canción que hace suspirar y habla al corazón de una sensación grande como el mar. Algo entre los dos cambia sin querer, nace una ilusión, tiemblan de emoción, bella y bestia son. Hoy igual que ayer, pero nunca igual. Siempre al arriesgar puedes acertar tu elección final. Debes aprender, dice la canción, que antes de juzgar tienes que llegar hasta el corazón. Cierto como el sol, que nos da calor, no hay mayor verdad. La belleza está en el interior. Nace una ilusión, tiemblan de emoción, bella y bella.